Timor-Leste presiza kapasita rekursu umanu molok sai membru ASEAN. Vise-Primeiru-Ministru i Ministru Koordenadór dos Asuntus Ekonómikus i Ministru do Turizmu i Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, hato'o hirak-ne'e hafoin hasoru malu ho embaixadór Malázia iha Timor-Leste, kinta semana ne'e. Kalbuadi hateten, antes Timor-Leste sai membru ASEAN, presiza prepara didi'ak rekursu umanu iha área ekonomia, turizmu no seluk tan. Mai ami na'in-rua ko'alia sobre kooperasaun, liuliu preparasaun ba ASEAN ho buat sira-ne'e, i iha área ne'ebé maka ita hotu hatene, ba kapasitasaun ba rekursu umanu ho buat sira-ne'e, i mós iha área investimentu, embaixadór hato'o ba ha'u katak Malázia, liuliu husi sira-nia governu, ho mós emprezáriu sira ne'ebé maka iha vontade tebetebes atu mai kontribui, liuliu iha área ekonómiku, turizmu, iha ha'u-nia área, por ezemplu, iha ambiente, ho buat sira seluk. Embaixadór Malázia iha Timor-Leste mós prontu koopera ho Timor-Leste hodi kapasita foin-sa'e sira iha setór turizmu no ospitalidade. Kami membincangkan peluang-peluang kerjasama untuk meningkatkan kapasiti di kalangan penjawat awam dan juga di kalangan mereka yang bekerja di sektor hospitality. Ini adalah suatu area yang amat fokus sekali, terutamanya dalam usaha Timor-Leste untuk menjana pendapatan dari sektor pelancongan. Dan saya telah memberi komitmen kepada Bapak Timbalan Perdana Menteri bahawa Malaysia akan terus menyokong, mendukung usaha-usaha Timor-Leste menarik investasi masuk ke Timor-Leste, khasnya daripada Malaysia, dan juga berkongsi idea-idea yang boleh digunakan, diadaptasikan di Timor-Leste ini berdasarkan pengalaman Malaysia, baik dalam bidang menarik pelaburan luar, baik pun daripada menjana pendapatan daripada sektor pelancongan. Aleinde ne'e, Malázia prontu nafatin apoiu oinsá dada investór sira mai investe iha Timor-Leste, liuliu investór sira husi Malázia. Laura Xavier, Lamberto da Silva, GMN.